Peus graet evit bezañ ken penaos dedennet gant tout ar pezh a oa istor Skaer, istor ar brezel, istor ar Chouanted? Petra 'neus lakaet 'noc'h da furchal mos kement-se? C'hwi zo bet dedennet atav gazi pe? Ya met bet 'oa me 'ba skol Tro me a oa me 'ba skol Nilez 'oa tro 'doa brezhoneg Bro-Matiti Nilez 'oa tro 'oa brezhoneg kalz 'raok memes nebeut bihan war-lerc'h neuze ma deuet ar modernism ha kalz beleien eus lez met kalz un taol vras a veleien 'oa 'vit brezhoneg Favi, Favi, ez zo bet kur gant ma Ya. Ya, c'hwi zo dedennet gant ar brezhoneg, met ivez gant tout ar pezh a zo istor, traoù de Ya, met Matrese, ablam da dra, dra, den dra. Ah, ya, ya, ya. Pep tra zo, zo liammet, quoi. Ya, neuze... Oh, ba skol, monsieur. Ya, da Ba skol, ba skol, vez lein pad prizoù. Ba skol Ha lennet e brezhoneg? Pas. Ah non. E latin, e galleg? Pas, mais E galleg. Galleg, ya, ya. Ya. Ya, mais... A lakae an ar vugale da... Ah, c'est bet levr oa Jean Chouan. Ah, Daou, daou dri levr anezhe zo bet lenn oa, oa, oa Chouannerie, quoi. C'est un dra, dra, bet la meus bet... Ar skol neus degaset kalz traoù deoc'h. Ya, midi, Digoret ar bed. Ya, skol, skol, skol oa tro, veskolerien oa brezhonegerien, Adam, he ouietien prijañ. Met all tout veskolerien oa... Ah ouie brezhoneg. Ouie brezhoneg. Neuze n'eus dan ebet barzh ar skol-mañ zo bet goapaet pe zo bet lakaet n'eus ket bet ar sabot ar vuoc'h james quoi. N'eus ket bet mezh pe... Oa ket Même si soñj ba skol lec'h oan, met lec'h wech o vije soñj tamm ebet o skouarn. Ah là là, faut parler en français. Bon. Mais vel ar skol ton hubre galleg quoi. Mais hent-all hubre. Ya, oa ket oa ket Hubre brezhoneg. Veze ket lâret tiens komzet neus brezhoneg, ar paotr-se neus komzet brezhoneg d'ar skolaer, veze ket lâret se. Oa ket non, oa ket diskuliadur, oa ket diskuliadurioù, tiens monsieur. Non, non. Un et gwech dre verr, mais non, non, oa ket, non, non, non. Bon, tu nous fais la traduction? Alors, qu'est-ce Non, qu'il a non, dit? ça, ça, non. Conseiller général? Hen hal mat zo bet da fin miz Gouere 40, betek deroù miz Ebrel attends, 41 zo bet 1200 alman, soudard alman 'ba Skaer ha 300 zo. Setu sekreter mairie, téléphone de préfecture, tra vo gwet ganeomp zo goul gant ofis allemand, c'est le préfet o Suisse, oa Kaskaouan, responsable a oa gouest en zibrouilhañ gant allemand, gant Bosch diveler, just. C'est ça on accepte mais hésite, mais oa ket kalz buan, mais Neuze bet eo bet maer pas tout ar brezel? Ya, ya, bet ya, bet pas tout brezel, ya. Hag ar lec'h brezel, penaos eo bet 'vitañ? Ah, mais hi a oa inéligible, hi a oa sans... Ya, inéligible, ya. Mais modal... Mais a Vichy, quoi. Ya, mais modal n'eus ket bet kudennoù 'vitañ? Ah, non, non. Hag eo bet kuzul-meur Penn-ar-Bed ivez, conseiller général? Ah, bah, non, n'eo ket bet. N'eo ket bet. Mais ça, War lerc'h oa echu gant politikerezh. Ça, oa bet député, quoi. Député, memestra. Pas d'ar brezel vez? Mais ça, ya, ya, gant oa, oa, oa hiret, oa prorogé, bet 42. Ya. En 39, en 40, je oa ket oa eleksinoù. Mais ça, n'on ket travailler neuze galleg, kriz, en 30 oa kriz. Sed oa gwet vodadenn ba Banaleg, Gant les artisans, vicherourien, labourerien-douar ha tud all. Kaouan oa ket sens politique non mont représente anezhe ban eleksinoù 36. Ha dibabet o doa Bon, moi, ça oa candidat. Louedeg, maer Kemper, oa candidat radical indépendant. Ha François Cadoret oa Oa ba gambr, oa ba gambr, oa gambr war-raok, oa gambr he oa sous-secrétaire d'État à la Marine, François Cadoret, ha me a Paris. Hezh oa candidat officiel du Front populaire. Ya, ben oa echu le cabinet Sarrault, Albert Sarrault, ben oa echu gant 36. Re en tu kleiz a gouez le Front populaire. Re réunit vodadenn radiko, radiko socialiste, socialiste ha communiste quoi. Ha mos seton tro eleksionoù mesal oa dieton Alain Louedeg war-lerc'h ha François Cadoret war-lerc'h. Ha o-daou gant tu kleiz mos En principe diwezhat François Correl bihan an nebeut a mouezh oa gledomp oa gledomp dimp den. Ha eñ oa chom tav ha prefed oa tu oa na bet travailler kudennoù gant Louedeg ha na pouez oa kadoret chom dro ha hezh oa le représentant officiel du Front populaire bon ça oa etre quoi. Moi diweler galleg indirectement Gant Front Populaire. Ya, ya. Ya, ya kadoret oa chom. Hag o tad.